Республикӑри районсенче чи илемлӗ чӑваш пикисене суйлаҫҫӗ. Чи маттуррисем Чӑваш пики 2013 конкурса хутшӑнма тивӗҫ пулаҫҫӗ. Малти вырӑнсемшӗн кӑҫал 20 ытла пике кӗрешӗҫ. Пурте вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенче иртнӗ конкурссенче ҫӗнтернӗ. Ҫӗрпӳ районӗн чысне пӗр харӑс икӗ хӗр хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ пики конкурсра 10 хӗр тупӑшнӑ. Пӗринчен тепри илемлӗ те сӑпайлӑ. Тӳресемпе куракансене чи маттуррисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Ҫӗрпӳ пики конкурс вӑл ытти конкурссенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кунта хӗр ачасен илемӗпе сатурлӑхӗ кӑна мар, тӑрӑшулӑхӗ те, чӑваш халӑхӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине, пӗтӗм пурнӑҫне, историне пӗлни палӑрмалла кунта. Конкурсанткӑсен тӗрӗссипе каласассӑн ҫӑмӑл пулмарӗ ку конкурсра хӑйсен маттурлӑхне кӑтартмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та жюри те сумлӑ жюри пулчӗ. Вӗсене хаклама та пӗлчӗҫ. Пур енчен те, юрласси-ташласси енчен кӑна мар, вӗсен ӑс-хакӑлне те тӗрӗслерӗҫ, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пӗлнине те пӑхрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл мар пулчӗ тесе калама пултаратӑп. Вице-ҫӗрпӳ пики ята ахалех паман хӗре. Сцена ҫинчех унӑн тавҫӑрулӑхне, хастарлӑхне тата ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне тӗрӗсленӗ. Регина сумлӑ вырӑн йышӑнасса хӑй те шанман. Ҫапах тӑванӗсемпе юлташӗсем хӗрӳленсех ҫуннипе унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Хамӑр ял ҫыннисем Тавӑшкасси ялӗнчен килсе ҫитнӗ ҫынсем хавхалантарса пыни ҫав тери питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр ҫынсем залра ларни чӑнах та питӗ хавхалантарать. Юрланӑ-ташланӑ чухне кӑна мар, сӑмах каланӑ чухне те питӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа та хамӑн ял ҫыннисене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тӗрӗссипе каласан, вице-ҫӗрпӳ пики ята илес тесе пӗрре те шутлама та пултарайман. Ҫавӑнпа та маншӑн ку ҫав тери кӗтменлӗх теме пулать. Ҫавӑнпа та халӗ вара республика шайне тухма пулсассӑн республикӑри конкурсра унта условисем те чылай кӑткӑсрах, чылай йывӑртарах, картлашки те чылай ҫӳллӗрех. Ҫавӑнпа та тӗплӗн хатӗрленмелле пулать, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет. Вице-ҫӗрпӳ пики ахаль пурнӑҫра Чӑваш Ен наци радион редакторӗ пулса ӗҫлет. Унӑн сасси республика ҫийӗн ир те каҫ та янӑрать. Регина пулӑшнипе чӑваш халӑхӗ хӑйӗн юратнӑ тӑван чӗлхипе ҫӗнӗ хыпарсем итлет. Регина хатӗрес? Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш Ен наци радион тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Регина Тимофеева. Регинӑн ӗҫтешӗсемшӗн те ку хыпар кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫапах пурте уншӑн хӗпӗртенӗ. Чӑваш пики 2013 конкурсра Регина тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарасси пирки кунта пӗртте иккӗленмеҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗнче эпӗ пӗр суймасӑрах калатӑп, пӗр ӳстермесӗрех чи пултаруллӑ та чи талантлӑ, чи ӗҫчен хӗрсем, пикесем ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен наци радиовӗнче ӗҫлеме пултарать пулсассӑн, ытларах хыпарсен кӑларӑмӗнче ӗҫлеме пултарать пулсассӑн, ун пек пике вӑл, ун пек ҫын вӑл ытти пур ҫӗрте те ӗҫлеме пултарать. Ярса илет вӑл ҫав ӗҫе, ӑна туххӑмрах туса хурать. Пирӗн ӗҫӗ ҫавнашкал. Вот ҫавӑн пек хӗрсенчен пӗри вӑл Регина Борисовна та. Вице-ҫӗрпӳ пикин радиори ҫӗнӗ хыпарсен пайӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать пулин те вӑл пушӑ вӑхӑт тупса конкурса тӗплӗн хатӗрленет. Малти вырӑнсене йышӑнмасан та кӳренместӗп тет хӗр. Чи пӗлтерӗшли уншӑн наци радиовӗн эфирӗнче пурӑнакансене ҫӗнӗ хыпарсемпе тивӗҫтересси. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.